Bonswar e byenveni pour lot progranm News Extra. Tanto dan progranm, nou pou koz lo sa regilasyon tanporer ki Departman Lanplwa in fer kot bann paran ki travay dan bann sekter ki pa esansyel, ki kapab reste avek zot zanfan anba 15 an lakour. E osi sa polisi kot gouvernman in anonse ki napa okenn travayer dan sekter prive ki pou perdi zot lanplwa. Avek nou dan progranm tanto, nou annan Msye Anthony Derjacques, ki en avoka, e Msye Steve Monnaie, ki direkter zeneral pour relasyon travay, e Msye Antoine Robinson, ki sekreter zeneral Federasyon Linyon Travayer. Byenveni dan nou progranm. Mersi. Premyerman, pour konmanse, ki mannyer zot personnelman zot pe viv sa mouvman COVID-19? Parey nou pe swiv bann mezir ki Minister Lasante pe dir nou, e Komisyoner pe ankouraz nou pour respekte. E mwan menm, mwan konman en endividi, en sitwayen, mon pe abide to the rules, mon pe reste kot mwan, e mon sorti ler mon bezwen sorti. Mwan osi parey, lo kote endividyel avek fanmir, nou pe fer sir ki nou pe respekte sa bann advice ki pe donnen par lasante e lapolis. E osi, lo kote bann, an zeneral dan pei, mon vwar pour dir bann diferan lazans, lapolis, lasante, zot pe fer en gran zefor pour donn lenformasyon manm piblik pour ki zot nobou respekte sa bann regilasyon ki anliny e mon vwar pour dir i annan en gran zefor lo kote manm piblik pour zot respekte sa bann kondisyon, menm ki i annan serten ki toultan pe fer lekontrer. Mon kote, mon pran sa letan pour mon asize, panse, e pour mazinen ki bann lot staz konman pei nou bezwen pas ladan pour nou emerge, pour nou sorti dan sa kriz, par egzanp, espesyalman lo lekonomi. Akoz sanmenm sa labaz pour en pei bouz pli devan. Ki bann faz apre lafen Avril ki pei bezwen pas ladan e ki kontribisyon nou tou nou kapab fer pour fer Sesel retourn lo son lipye. E sa, mon pran mon letan, an plis ki bann size personnel ki nou tou nou pas ladan, nou pran sa letan pour fer en kantite refleksyon. Se sa ki preokip. Le 30 Mars, Minis responsab pour Lanplwa ti sinyen regilasyon tanporer ki permet paran pran konze spesyal vi pandemi COVID-19. E sa, kot bann paran ki annan zanfan anba 15 an, i kapab pran sa konze spesyal e i pa pou tire lo zot konze anyel. Eski sa akoz ki tou daycare e lekol in fermen? Eski sa, e sa pa aplik pour travayer dan servis esansyel? Eski sa i zis akoz i annan travayer dan servis esansyel osi ki annan zanfan anba 15 an? Ki zot panse lo la? OK, Mayuta. Ler lekol, sa bann lenstitisyon ti fermen, ti annan bokou paran parey nou konstate ki i annan bann single parent, i annan ki vreman napa landrwa pour met zot zanfan veye. E zot ti pe ganny afekte akoz nou ti ganny en gran group zanfan ti pe reste dan lakaz san en paran ki pe attend to them. E vre nou ti war zanfan pe desann lo semen, nou ti war zanfan ki pa ti pe ekout bann advice ki lasante ti pe dir, reste dan lakour. Anmenmtan, bann paran ti pe call, pe dir, be, mon zanfan i tousel, mon lanplwayer pa pe les mwan reste pour vey zot. E la, sa lalwa ti vin an viger, kot i ti fer provizyon pour trwa kategori. Savedir sa special leave, coronavirus special leave, i kouver bann paran ki zot zanfan i anba 15 an, i kouver bann endividyel ki ganny mete dan izolasyon oubyen ki dan karantenn, e i kouver osi bann travayer ki zot lakonpannyen in fermen tanporer akoz sa pandemik. I vre, i annan bann travayer ki dan servis esansyel, zot osi zot in ganny sa konstrent, napa dimoun pour vey zot zanfan, napa en lenstitisyon ki ouver. Zot in menm demann zot lanplwayer pour konsidere, e lanplwayer ki'n refize. So, la menm ler kot nou, nou trouv nou as Employment Department pe zwe sa rol, pe sey mediate between the two, travayer ek lanplwayer, akoz i annan travayer ki vreman zot case i senser. Vreman zot napa dimoun pour veye. E parey nou dir, sa lalwa i pa'n obliz bann organizasyon dan sekter esansyel pour zot release zot travayer anba special leave, me i donn zot en loportinite pour annan en lagreman mityel. I kapab arive ki dan en lorganizasyon i annan 10 manman ki annan zanfan anba 15 an. So, ki ou fer? Eski ou release tou le 10 an menm tan? Ou konpran? So, la menm sa diskisyon i antre, sa scale down loperasyon i antre, sa travay rotate i antre. Ou konpran? So, i annan en laport kot en fason ou en lot, i permet lanplwayer konn bezwen son travayer, me anmenmtan permet travayer pour apros son lanplwayer, pour met son sitiasyon devan. Sa regilasyon ti vreman enportan avan sa ki nou apel lockdown. Akoz ti annan en kantite lantrepriz ek biznes ki ti bezwen reste ouver. E wi, bann zanfan ti'n ganny anvoye kot zot, lekol ti'n fermen. Me la prezan, nou annan en lockdown. Annefe, preske tou biznes ki pa esansyel, ki pa'n ganny gazete dan toulede Public Health Regulations e anba sa regilasyon 57 of 2020, tou sa bann dimoun i bezwen reste kot zot. Alor, zot pou vey zot zanfan. Alor, i pou enportan, e ti vreman enportan avan lockdown, e i pou enportan ankor ler nou konmans bann faz pour reouver lekonomi, e ki bann sekter ki pou re-emerge, lekel ki pou ganny les al travay avan, gradyelman, ziska ler nou rezim en lavi pli ordiner, parey avan COVID-19. Annefe, dan sa sitiasyon kriz ki parey nou konnen, personn pa responsab, ti neseser pour annan sa kontrol e sa posibilite ki travayer avek anplwayer, zot annan sa diskisyon anba en serten norm ki pour konpran kanmarad. Mon krwar sa regilasyon in fer ki in ede pour eklersi, pour met an plas, akoz si ou tro espere, ou pou annan en lot kalite pti kriz ki pou zenere dan sosyete kot, ou konnen, ou pou annan dimoun ki pe zis pa vin travay, pe reste ek son piti, alors pou annan, pou deborde, pou napa kontrol. E sa in aplike, mon war li in mars ase byen ziska prezan, akoz nou menm, nou'n ganny bann moman kot nou'n bezwen enterveni, koze ek bann anplwayer, pour nou negosye, pour nou fer konpran, pour dir nou kapab give and take, nou kapab annan sa fason ki nou reorganiz travay pour ki en serten group i kapab pran, e annan menm bann paran ki ensiste pour dir, be mwan, toultan lekol pa ankor ouver, mon still annan sa problenm, e ki mannyer mon handle? Savedir, ankor enn fwa, i montre nou lenportans ki i bezwen annan sa diskisyon imen ki pe pase ant sa travayer ek sa anplwayer pour nou nobou fer sa faz ki nou pe pas atraver en pe pli fasil pour toulede kote. E nou'n vwar ki i annan bann lakonpannyen servis esansyel, ki ganny konsidere konman esansyel, ki travayer i bezwen vin travay. E nou'n vwar ki parey nou'n dir ki i annan paran ki vreman bezwen reste ek zot zanfan, napa personn pour kite, e ki sa lakonpannyen, sa lazans, in refize donn zot sa special leave, me selman an menm tan, sa bann dimoun in apply pour zot annual leave, e zot annual leave in ganny aprouve. Eski i legal a sa moman la? Sa lalwa, li, sa regilasyon, li, i pa enpoz, i pa obliz en lanplwayer dan servis esansyel pour li donn son travayer special leave. Me par kont, sa travayer, li, i kapab apply son konze, e son konze i kapab ganny aprouve. Akoz baze lo son sitiasyon. Konpran? Me si sa regilasyon ti obligatwar pour bann travayer dan servis esansyel, zot osi kapab apply, then kekfwa sitiasyon ti pou diferan. Ou konpran mwan? Me parey mon'n dir, i pa ilegal. Wi, sa travayer kapab apply son konze, wi, son anplwayer kapab tir sa lo son konze ki annan. Me eski i fair? Eski nou pou dir i zis ki I annan en balans ki sa bann servis esansyel i bezwen fer. Enn, i annan sa kriz medikal, COVID. E sa bann servis esansyel i bezwen la konman en last resort pour gard pei marse. Par egzanp, si ou dan lapolis, ouswa ou dan ANB. Selman an menm tan, i annan bann fanmir, bann endividi ki vreman zot bezwen annan sa dimoun pour vey zot zanfan, akoz zanfan pa pe al lekol. Wi, i pa obliz bann lantrepriz pour donn special leave, selman si ou donn compassionate leave ouswa annual leave, sa i ganny regarde konman en special leave anba sa bann regilasyon. Alor, sitiasyon i tonm parey ti ete avan, ki pour annual leave, compassionate leave, ou bezwen konsantman ou employer. Selman pour le moman, akoz sa bann servis esansyel in ganny gazete konman zot neseserman kontinyen travay, ki sa egzanpsyon pa aplik pour zot, mannyer zot pe enterpret sa bann regilasyon, zot pe met lo sa onus lo the employer pour zot deside, e premye konsiderasyon zot pe mete, se sa kriz medikal. Alor, zot in met li ki travayer i annan en pti pe mwens lafors pour zot demann compassionate leave avek annual leave, akoz zot dan servis esansyel. Akoz pei pe regard sa moman la konman sa premye konsiderasyon. Fodre Sesel i sorti dan sa kriz medikal, e fodre sa bann servis esansyel i kontinyen marse. Alor, pour le moman, i annan sa enbalans, e sel fason pour fer li balanse, se vreman fodre sa bann employers, Komisyoner Lapolis par egzanp, sef ANB ek bann lot servis esansyel, i pran ka par ka, e vreman on compassionate ground, si vreman bann zanfan pe ganny neglize dan lakour, e napa en dimoun pour vey bann zanfan, zot dwatet les sa bann travayer vey zot zanfan dan lakour. E zot bezwen rod bann reinforcement, par egzanp lapolis ek bann lot lafors disipliner. Savedir zot bezwen vin pli efektif, kekfwa avek mwens travayer. Selman i en balans ki sak departman, sak lorganizasyon bezwen fer pour zot menm, vizavi sak travayer. Wi, mon pou dakor pour dir i annan sa serten laspe unfairness, me mon pou al dan menm laliny avek Msye Derjacques e Msye Monnaie pour nou fer sir ki i annan sa dyalog e bann rezon i ganny evalye e bann desizyon rezonnab i ganny pran. Akoz ou pou still annan bann serten paran dan sa bann servis esansyel ki pou vreman annan sa nesesite zot zanfan pou tousel. E sa i bann moman ki pour nou vin compassionate, pour bann leadership pran bann desizyon ki efektiv, share responsibilities, sey reorganize dan kad ki sa paran osi i kapab benefisye menm ki dan servis esansyel. Mon konnen i annan serten landrwa ki'n ganny fer, ki nou'n enterveni, in ganny fer, e i annan lezot ki'n kontinyen reste rizid, me la ankor enn fwa nou pe dir ek zot, pran sa loportinite pour vin en pe pli imen, pour zot konsider sa bann fason ki pe ed nou sosyete, ki pe ed nou fanmir, pa pe agrav sitiasyon plis ki ete. I annan serten anplwayer dan sekter prive, la dan sa moman restriksyon, nou pe koze sa dernyen restriksyon ki'n mete ki zis travayer esansyel ki sipoze travay. Me nou konpran i annan serten anplwayer dan sekter prive ki pe demann zot bann travayer pour vin travay malgre ki zot pa tonm dan servis esansyel. Eski kot lanplwa zot pe gannyen sa bann konplent koumsa, e si zot pe gannyen, ki zot pe fer pour sa? OK, pour le moman, i annan serten travayer ki pe call nou, ki pe dir nou ki zot ti kot zot biznes ti'n fermen. Me par egzanp, en faktori ti'n fermen, e sa dan li i pe al reouver Lendi, e in demann son travayer pour retournen. I annan travayer ki'n aksepte, i annan travayer ki travay, nou pe dir, nou pe koz zot paran, zot feel ki zot pa ankor pare pour retourn travay akoz napa personn pour vey zot zanfan. I annan lenstans kot Departman Lanplwa in antre an kontak ek sa lanplwayer, i annan lenstans kot lanplwayer in konpran, i annan lenstans ki lanplwayer pa'n konpran. E i pa'n kit sa travayer avek en swa, eksepte pour pran son konze. I annan menm lakonpannyen ki nou'n anvoy Lotorite Lasante enspekte, vizite, akoz zot pa tonm dan sa kad, kategori ki'n anonse konman servis kritik esansyel, e zot in bezwen arete travay. So, nou annan konplent ki pe antre. Sa bann regilasyon i kler. Dan lizye lalwa, si ou tonm ladan, ou en servis esansyel, e prezan Vandredi swar, pour anba sa nouvo notifikasyon, ou a tonm konman en servis kritik. Alor, si ou tonm dan sa kategori, wi, ou kapab kontinyen. Si ou pa tonm ladan, ou pa kapab kontinyen. Wi, i annan bann anomali. Par egzanp, i annan bann faktori ki fer manze, selman i pa neseserman manze baz, i kapab, par egzanp, ice cream. I annan bann faktori ki ankor pe fer lalkol. Eski lalkol i en manze, ouswa i klasifye konman en drink, ouswa konman en food, ouswa en keksoz ki sustain the body? Eski i tonm ladan ouswa non? Sa i bann enterpretasyon lalwa. Selman mon krwar ki de pli zan pli nou pe vwar ki bann servis esansyel i annan pour fer avek manze de baz. Bann laboutik, par egzanp, se bann groceries ki ouver, e pa bann laboutik ki fer lenz. Alor, nou bezwen, pour nou contain sa viris, minimiz konbyen travayer ki bezwen al travay e enterpret sa servis esansyel konman, dan en fason bokou pli strikt. Kot i ariv bann problenm, se ler i annan faktori ki ganny kategorize konman esansyel, ki pa neseserman esansyel, e bann ki pli annan lyen avek fer manze, parey ice cream, zot ganny dir fermen. Alor, i en problenm imen e en problenm enterpretasyon pour le moman. Ziska ler Labor li menm li, avek Public Health Commissioner, i tighten sa bann enterpretasyon, e aplik lalwa dan en fason pli obzektif, dan en fason pli zis. La prezan ou ava aret sa bann businessmen ek sa bann anplwayer rod en loophole pour zot kapab kontinyen fer zot travay e call in bann travayer. E still, si nou pou met an mezir, an aplikasyon social distancing, physical distancing, parey nou dir, an apelan en gran group travayer dan lizin pour al retravay, ankor enn fwa, i demann en serten reorganizasyon, en serten moral lo par sa travayer avek son travayer pour dir, gete lekel ki nou pou vreman bezwen, pa zis for the sake fer tou dimoun desann, me lekel ki nou pou vreman bezwen a sa moman. E parmi sa bann ki nou pou vreman bezwen, nou fer en rotasyon plizoumwen ki fezab, ki pratik, ki pou nou ede. Konmsi dan lespri dimoun i bezwen annan, konmsi la letan mon pe mazinen sa think i lo tou dimoun la. Konmsi nou nepli pe fonksyonn dan sa rizidite ki nou ti pe fonksyonnen avan, letan ti normal. Menm lo kote travayer, lo kote anplwayer, nou bezwen annan serten lespri en pe pli fleksib pour nou bout konpran, pour dir, i riske ki mwan, mon pou tonm dan sa group ki pou fer rotasyon, e i pou annan en lot group ki pou tonm, i pa bezwen vini. E mwan, mon pa devret zalou sa group ki pa bezwen vini, akoz mwan, mon annan en rol, mon bezwen apresye ki mon servis pe ed lakominote, pe ed pei marse. Kekfwa, la i en moman osi pour nou fer sa bann refleksyon parey, pour fer sir ki nou rezoud bann problenm. E enn, mon krwar dan son premye speech ki Prezidan Danny Faure ti fer, i ti anonse ki napa okenn travayer dan sekter prive ki pou perdi zot travay. Eski, ki zot panse lo sa lanons? Eski zot pa krwar pour dir petet ti'n devret les bann biznes fer zot desizyon zot menm zot ki pou fer avek zot travayer, Msye Derjacques? Wi, nou tou nou'n tann Prezidan Faure e PS pour Lanplwa, PS Baker, li osi in repet sa menm polisi ki bann ki fer aplikasyon pour redundancy, bann biznes, bann anplwayer, zot pa pou kapab ganny entertain, zot ka pa pou bouze, ouswa bann aplikasyon pou ganny reject. Sa pou mentenir lanplwa. Sa ti baze lo sa polisi ki tou dimoun, tou travayer, gouvernman ti pou pey 3 mwan saler pour tou travayer pour sa prosen 3 mwan. Me la nou'n war ki gouvernman li menm, Ministry of Finance, atraver Lasanble Nasyonal e nouvo Amendment Appropriations Act 2020, in dir ki pour sa bann anplwayer ek biznes ki kalifye, savedir zot bezwen montre enn, ki zot in ganny afekte avek viris, de, ki zot gross income in desann par plis ki 25%, trwa, zot bezwen montre zot bank statement avek zot costs, loss and costs, e zot bezwen aksepte bann accountability ki zot non e ki sonm zot in gannyen ganny pibliye pli tar, e tousala ganny audited. Nou vwar ki pa bokou employers ki pou vin devan e pa bokou ki pou kalifye. Alor, bann employers, espesyalman dan tourism, pou end up avek zot pou bezwen pey zot travayer zot menm, akoz zot pa kalifye. Apre de, sa pey travayer, menm si zot kalifye, zis pour 3 mwan, ki pou arive apre. Mon krwar ki nou'n ariv en staz kot prodiksyon dan sa pei, dan lanmen sekter prive. E bann market forces ki drive sekter prive. I annan bann biznes ki malerezman pa pou reouver, i annan ki pou ganny afekte en kantite, e i annan, par egzanp, dan tourism, pou esper ant 6 mwan avek 1 an pour zot konmans war touris tourn dan zot letablisman. Alor, ler ou get realite, ou bezwen konpran ki pou annan redundancies, pou bezwen annan redeployment, pou bezwen annan bann lotel ki allow bann expat workers retourn dan zot pei kot kekfwa i annan lanplwa, ouswa al dan bann lot pei ki take off pli vit ki Sesel anver tourism. An plis ki sa, bann dimoun ki fer bann aplikasyon pour redundancy, anba lalwa, si zot meet criteria pour zot ganny redundancy, e minister pa allow, sa bann travayer ek sa bann employers i kapab apply pour judicial review. E Ziz i kapab donn lord ki redundancy i devret arive. An plis ki sa, bann employers avek bann travayer ki pare pour fer en retirement, en resignation, ansanm, by consent, of course, travayer i ganny en package, e travayer kekfwa osi i ganny en lot travay kot pe employ, e sa travayer i konnen ki sa lotel pa pou reouver pour ankor en an. Alor sa travayer i prefere al en lot landrwa, kekfwa en pli bon lapey tou. Tousala i pou arive, i bann realite. Akoz Seselwa i konpran, i rezonnab, i konn lefe, e i konnen ki gouvernman napa en kof pour al pey saler travayer pour plis ki 3 mwan. Alor zot pou bezwen konnen ki ler zot leve bomaten, zot bezwen al debrouye, zot bezwen annan manze pour met lo latab pour zot fanmir. Alor nou pou fer fas avek realite tre vit, ler Sesel i konmans antre dan bann faz kot nou reouver. Annefe, nou pou vwar pour dir nou'n dakor ki prezan sa kriz ki'n konmans par lasante, ki nou ankor still pe manage li tre byen, mon kapab dir, si nou kontinyen reste se nou, nou annan sa kriz ekonomik ki vreman pwisan, akoz nou lekonomi i depan lo sekter tourizm, e nou annan sa kriz marse lanplwa ki prezan i relasyonnen. E sa ki ou pe koze, i plito marse lanplwa ki pou ganny afekte parey Msye Derjacques in dir. E toultan redundancy, letan mon krwar gouvernman ti pe dir sa, se annou pran li konman the last resort. E sanmenm sa gouvernman in antre konman premye 3 mwan pour esey mitigate. E parey nou konnen, i pa the end, nou war diskisyon dan Lasanble, nou fon i limite, e nou pou bezwen revwar. Wi, nou pou bezwen fer fas avek realite redundancy, with all fairness, e sa nou bezwen prepare pour sa. E anmenmtan nou bezwen konnen pour dir, si i annan bokou redundancy dan sekter tourizm, i pou annan en lenpak sosyal, i pou annan en lenpak lo nou lekonomi osi. En travayer ki ti'n byen stab without a salary, pour li fer viv son fanmir and so on, pour li purchase goods and services ki pe ganny kree, i annan son bann ekonomis pour dir ou, letan dimoun pa pe aste, dimoun napa ase larzan pour aste, lekonomi osi ganny afekte. E lenvestisman osi i ganny afekte an retour. Savedir i annan sa sirk. E la kot nou tou nou bezwen seryezman asiz ansanm la. Bokou plis konsantrasyon when sa letan pou vini, minister, union, gouvernman, travayer, pour nou gete, annou sa mitigation of the redundancy. I annan pa pou kapab ni menm mitigate, e ou konnen pour dir lalwa i fer provizyon ki i annan bann benefis ki ou bezwen peye letan ou fer dimoun redundant. E tousala, dan lepase letan travay ti normal, nou ti war pour dir i annan menm bann ka kot bann biznes, menm zot sipoze pey bann benefis, zot pa'n fer li toultan an bonn fwa. Zot in retarde, sa travayer in perdi letan al rod en avoka pour defann son case, kan lalwa i dir klerman pour dir ou annan bann benefis, once ki redundancy in ganny aprouve pour peye, pour enformen. E la nou riske dan sa kriz, at that time ti napa kriz larzan. Me la ki nou pe dir pour dir i annan sa kriz cash flow. Nou pou bezwen nou tou ansanm fer sir ki sak redundancy ki neseser ki ganny fer, i ganny fer avek en rezondet e i ganny planifye byen. Ou konpran? Nou pa pou kapab anpes arive, wi. Tre byen, gouvernman i pran son responsabilite pour son sitwayen pour sey pez en pe, me ziska ki tan, me selman la kot en unemployment benefit pou bezwen rantre pour nou travayer a en serten moman. Sa rate means testing, eski li apropriye? E ki kantite income pe perdi? Par egzanp, si ou gete aktyelman kot lotel, ou pa pou ganny en service charge. Me sa service charge se en gro konponan dan saler sa travayer. 4000 a 6000 roupi less. I pey zis son basic salary. In fer son bidze, son progranm, son plan sa lannen lo sa larzan ki i ti pou gannyen. Unfortunately, nou tou nou'n tonm dan delo. E la kot nou tou, nou bezwen anmenmtan ki biznes pe mazinen ki mannyer li i save son biznes pour li repran sa recovery ki pou vin gradyelman, pa sitan vit. Sa travayer ki pou bezwen sey al fer en lot travay kot i annan pour li nobou earn income, sa training ki pou bezwen annan vocational pour ed sa travayer pour readapte, e sa sort of layoff period ki swa redundancy, swa layoff ki pou dir, be ok, mon pa le perdi mon travayer, mon prezimen ki dan 6 mwan, mon lotel pou reouver. Alors, mon lay ou off avek en kondisyon, epi mon kapab repran ou, me still ou bezwen annan income. Ou vwar, epi gouvernman in met larzan dan scheme, sa scheme, Employment Relief Scheme. Sa osi, i tre, konmsi i pou annan, la mon santi, sa presyon health i lo nou, pe dir nou reste se nou. Letan gradyelman nou pou retourn travay, pou annan en presyon enorm si redundancy i ariv en kantite. Ou konpran ki mon konnen i pou annan sifizaman, me la nou bezwen prepar nou pep. bann fanmir, bann endividi, ki mannyer nou pou resevwar sa, e gouvernman, anplwayer, nou pou bezwen gete mannyer nou mitigate sa ansanm. Zis pour azout sa, lo sa ki mon de koleg in partaze. Ou konnen sa mezir pour tenir lo redundancy, i tout en fason pour protez lanplwa Seselwa. OK? I en moman, pandan letan pandemik, i en moman kot nou tou nou bezwen vwar lesansyel en travay. OK? I vre nou pe koz lo redundancy, e Msye Deza ki'n elabor lo la, ki pou annan bann lenpak, pou annan bann lakonpannyen ki pou fer fas, ki bezwen downsize, redeploy. I la li, Departman Lanplwa i okouran sa. Me pour le moman, parey Msye Robinson in dir, gouvernman pe vwar ki mannyer i kapab protez travay Seselwa. E Seselwa, nou bezwen, nou prezan vwar, pran nou responsabilite pour nou protez nou lanplwa ki nou annan. Parski le moman gouvernman i dir, OK, redundancy allow, lakonpannyen i fer laplikasyon, nou to lanplwa pou monte li. E louvraz deor. Tou dimoun pou sey rod en louvraz. E ou demann ou lekor, konbyen lakonpannyen ki pe recruit ler sa pandemik i fini? Akoz parey nou'n dir, i pou pran letan pour sa lakonpannyen go back kot i ti ete, pour li remont lo sa nivo, reganny sa profi ki ti abitye fer. So, eski i pare pour li reanploy 50 dimoun ankor? Konpran? E nou'n koz the cost of redundancy. Vre redundancy i vin avek en kou. I pa zis mon fer arete 200 travayer, parski sa 200 travayer pa pe al zis avek en saler ler ou fer redundant. I annan tout en package, i annan konpansasyon ki vin avek. So, ou konman sa lanplwayer, ou bezwen prepar ou lekor pour make redundant the staff. E ou konman sa travayer, ou bezwen pare osi konnen ki be la, marse lanplwa pe al vin difisil. Parski zot pe dir mwan petet ki sa bann lanons in fer en pti pe tro boner, e petet gouvernman pa'n fer ase analiz pour regard pros and cons, espesyalman sa garanti lapey travayer pour 3 mwan e pa fer redundant. I annan, par egzanp, tourism, ki ti annan bann lotel ki ti anvi repatriate en kantite zot travayer ki bann foreign workers. E i annan ki'n fini fer avan sa lanons, e i annan menm apre sa lanons in fer li ziska ler frontyer, par egzanp, Lenn, Sri Lanka, Moris in fermen. Alor, i annan en kantite sa bann travayer ki ankor dan pei, e nou tou nou konnen lotel pa pou ouver avek tou sa bann touris ki ti ladan avan COVID-19. E sa bann ki pa Seselwa pou annan en presyon nasyonal pour zot ganny anvoy deor, pour gouvernman li menm li avek pep Seselwa konsantre lo sa travayer Seselwa o premye. E sa i natirel, akoz, par egzanp, nou tou nou konnen, pour en foreign worker antre dan pei, bezwen ganny advertise sa pos, e bezwen en pos ki neseser e ki napa en Seselwa pour ranpli. La pou annan en kantite Seselwa pour ranpli sa bann pos. Alor nou bezwen, enn, konsantre lo nou bann Seselwa. Nimero 2, nou bezwen antre dan bann nouvo fason pour kree larises Sesel. Nou bezwen larg lanmen Seselwa pour fer ki bann lenstiti, bann biznes i kapab ganny kree bokou pli vit, san birokrasi. Nou bezwen antre dan bann landrwa kot nou pa'n allow Seselwa, akoz nou'n met en kantite red tape antre, par egzanp, lo lapes endistriyel pour bann tuna, pour bann bato ton, tonnye, long line fishing, semi-industrial, plis ankor, lagrikiltir plis ankor. Nou bezwen tenir nou offshore e agrandi nou bann offshore malgre bann presyon Lerop ki pe met presyon lo Sesel, pe esey blacklist Sesel. Nou bezwen dir avek Lerop dan en fason for ki nou, nou bezwen en sekter nou lekonomi ki grow e offshore i enn. Nou bezwen pli creative. Menm bann travayer, ou pa kapab zis gard zot dan en lantrepriz ki pa pe marse. Sa bann travayer, zot entelizan, zot inovativ, zot osi zot kapab al kree nouvo biznes, zot osi zot kapab kree larises, akoz zot konnen ki ou pa kapab zis asiz kot ou e ganny en saler. Bann employers, wi, zot bezwen, par egzanp, allow bann travayer sa ki nou apel al on furlough. Annan en kontra avek zot ki, OK, mon pou tenir ou konman mon travayer pour 6 mwan ziska ler touris i tournen. Selman mon donn ou lanmwatye lapey e anmenmtan ou annan drwa al fer en lot travay osi. Konmsi ou garanti 50% ou lapey, anmenmtan ou lib pour al travay, e anmenmtan ou konnen ou garanti ler touris i konmans tourn Sesel, ou pou mon travayer, si ou ankor anvi, ou pou tourn dan mon lotel, ou pou travay. I bann keksoz ki Seselwa li menm li, dan son lanmen, marse lib dan son lanmen, pou bezwen tackle. Akoz ou bezwen konnen ki gouvernman li in met 1.2 bilyon roupi dan bidze pour li pran ka avek sa prosen 3 mwan, pour li absorb en pe sa shock. Akoz nou pa ti oule en sel kou tou sa bann travayer vin redundant. Selman an menm tan, gouvernman pe anmas mwens larzan an 2020, bokou mwens larzan, 50% mwens larzan. E i pa kapab tenir sa bann scheme, par egzanp, Unemployment Relief Scheme, means testing, pey saler tou travayer Sesel ki kalifye. I pa pou kapab fer sa, akoz 2021, nou pe fouy en trou ki nou pa pou kapab sorti ladan. Alor, i pou depan lo nou, pou depan lo bann anplwayer avek bann travayer pour zwenn ansanm, pour rod en fason pour nou sorti dan sa trou, dan en fason, dan bann aktivite ekonomik. An menm tan, sa ki pe arive Sesel, se roupi pe devalye. Ler ou regarde e ou ekout Labank Santral ek bann labank, ou realize ki en mwan pase, roupi ti annan 14 roupi pour aste 1 dolar, e la aprezan ozordi i plis ki 18 roupi pour aste 1 dolar. Alor nou'n perdi 4 roupi pour sak dolar. Savedir si ou ti annan en saler 10 000 roupi, ou saler prezan i vo 8 000 a 8 500 roupi. Ou purchasing power in desann. Alor, parey Msye Robinson in dir, ou still bezwen sa purchasing power dan lanmen travayer. Alor, i enn bann defi ki nou pou bezwen grow back nou lekonomi, nou bezwen rod en fason pour forex retourn dan nou pei, nou bezwen rod en fason pour tourism retourn lo son lipye. Nou tou nou bezwen kontribye pour fer sa marse. Konmsi mindset dimoun dan sa moman ki nou dan sa konze COVID la, nou bezwen pe konmans travay nou lespri, nou bann travayer, pour dir ki alternativ, pour annan en sitiasyon devan mwan. Realite, mon dan en pti lotel mwan, la mon travay kot madanm entel dan pti guest house. Son kliyan i sorti Itali, i pa pou ganny anplwa pour konbyen letan. Ou pou ekspekte ki pou annan en serten demars pour dir, be Antoine, be la nou napa travay. Ou konpran? Kekfwa pour de trwa mwan, mon a fer ou vini, ou a fer en pti pe travay maintenance avek sa lapey. Nou bezwen agree. Sinon, mon al kot Minister Lanplwa, mon demann pour fer ou redundant, ki mon napa swa, mon pey ou sa ki pour ou, epi ou ganny, ou al fer ou debrouy. Ou ganny mwan, konmsi, ki mon le dir, dan nou lespri, an menm tan ki nou pe mazinen pour anpes sa maladi atak nou, annou mazinen nou pou reste an bonn sante, nou pou bezwen travay, nou pou bezwen manze, nou pou bezwen larzan. Ki nou kapab fer pour nou ede, pour nou sitiasyon kapab improve? E osi gouvernman, i pran en gran rol, son responsabilite. Ki mannyer i pou nou pou siport avek bann sipor loss of income? IMF pe dir nou, met bann ka devan pour bann pti pei pe devlope, nou bezwen al rode ki nou kapab gannyen ek IMF, ki nou kapab gannyen bilateralman avek bann lezot pei ki nou annan lagreman, pour nou fer nou fon ase for, pour gete apre sa 3 mwan, si nou pou annan ankor en lot 3 mwan, konbyen letan nou pou kapab soutenir. Sansan nou pou annan en kriz prezan. En lot kalite kriz ki dimoun pou santi li fristre. La nou vwar ki pandan sa moman COVID-19, nou vwar ki annan dimoun ki'n pran konze spesyal, parey nou'n koz, parey nou'n dir, bann ki annan zanfan. I annan osi ki pe travay apartir zot lakour, e i annan osi ki pe travay dan servis esansyel ki bezwen vin travay toulezour. Me nou vwar ki still saler i reste parey. Parey zot kontinyen ganny zot risk allowance, zot commuted overtime. Eski, ki mekanizm ki gouvernman i annan an plas pour monitor petet bann dimoun ki pe travay dan lakour pour asire ki zot pe travay menm, ki zot saler i zistifye? Ok, sa lide work from home, i pa vreman en lide ki pour dir gouvernman in explore li dan son totalite, pour dir annou etabli en regilasyon pour nou regilariz li. Me par kont, konman en departman, nou'n ankouraz bann lorganizasyon, tout an swivan gidans ki Komisyoner Lasante pe dir, si ou pa bezwen desann pour vin travay, sa ki ou kapab fer dan lakour, ou fer dan lakour. So, nou'n ankouraz sa pratik. Konman en departman, nou'n ankouraz, an tout an respektan ki sa kontak i koupe. Sa pour ekspoze, pour ganny sa viris, i less. Ou pa pe desann pour vin travay, ou pa pe dan piblik. So, nou pe ankouraze, wi, whether i pe ganny monitor, ki bann mezir ki lanplwayer in mete, ki bann target, si realis, si pa realis, si kekfwa zis en fason ki lanplwayer pe servi pour fer dominer, en legzanp, pour fer unfairness avek serten travayer, i pa en kestyon ki vreman nou pe monitor. Petet COVID-19 pe fer nou aprann en kantite keksoz, fer nou aprann ki annan serten travayer ki kapab travay from zot lakour e ki i annan serten anplwayer osi ki kapab donn zot bann anplwaye bann flexible hours. Petet, eski gouvernman pe konsider adopte e adapte avek sa fason travay? Pour konfirmen ki flexible working hours in la li. In la for some years, kot it's a scheme, ou kapab dir kot departman ti pe ankouraz serten lotel pour adopte. OK? E nou ti pe ankouraz zot pour adopte akoz nou ti'n konmans ek bann single mothers, bann single parent, ki pa kapab travay a plen tan. Kekfwa i kapab travay 3 erdtan par zour, 4 erdtan par zour. So, i annan serten lotel ki ti deza anbark lo sa progranm avek Departman Lanplwa. So, la, sa, during sa letan ki nou pe pas atraver, i pe anmenn bann lanplwayer think again. OK, vwar eski vreman nou bezwen toulezour annan sa kantite workforce baze la, toulezour lo 8 to 8, 8 hours. Ou konpran mwan? So, wi, i en bon keksoz, mon kapab dir, a mon avi, whether lanplwayer pour ankouraze, whether lanplwayer pour met mekanizm pour kapab siperviz zot travayer, allow this to happen e kontinyen, i en keksoz ki reste pour nou vwar. E Msye Derjacques, letan ou regard sa sitiasyon la, avek bann nouvo teknolozi ki annan konmela, eski ou krwar i annan sa nesesite pour moderniz lalwa travay? Wi, akoz, anefe, kantite pei in transform zot lekor atraver sa nouvo teknolozi. Nou kapab zis get en pti kou kot Moris. Moris in kree Cyber City, e kantite dimoun i travay lo computer, e lo computer ou menm kapab asiz lo ou lans e fer ou operate ou offshore business. La nou'n realize ki nou pa bezwen strikteman servi sa ki ti tradisyonnel. Nou kapab fer bann work at home, e pa oubliye menm lo computer, konbyen letan ou lo computer ki ou travay, i kapab ganny monitored par en lot computer, savedir ou boss i kapab monitor ki ou pe travay, se ou. Se sa bann lide ek bann fason travay ki nou bezwen sey adopte pour nou sanz nou lekonomi, pour nou value add dan nou lekonomi. I annan en kantite areas ki nou kapab pran legzanp avek bann lot pei ki'n bouz bokou pli vit ki nou dan bann nouvo technological businesses ki prezan nou pe realize ki nou pa kapab rely lo sa ki tradisyonnel. Nou annan anefe zis en keksoz ki nou rely on, se tourism. Apre, en pe fishing, sanmenm ki IOT i ankor en essential service, akoz i anmenn en bon pe forex e i anploy bokou plis ki 2300 travayer. Nou bezwen rod bann lot fason travay. Nou bezwen rely lo bann trete enternasyonal, nou bezwen servi COMESA market, nou kapab enport bann keksoz ki nou assemble Sesel, nou re-export. Nou kapab rely lo bann prodwi ki Sesel i dan milye Lazi avek Lanmerik, parey Moris, e rod bann fason ki nou kapab kapitaliz lo sa bann time differences pour nou kapab kree bann nouvo prodwi ki nou kapab donn lemonn. Lemonn pe antre dan en turmoil li ekonomikman. En kantite dimoun, ek en kantite dimoun ris ek biznes ris pou bezwen bann landrwa ki nou apel bann offshore havens, pour zot met zot lenformasyon, zot headquarters, pour zot minimiz zot tax. Mon pe koz lo tax avoidance. E zot pou tay kot bann offshore jurisdictions ki pare pour resevwar zot. E nou, nou bezwen ouver nou lanmen pour bann nouvo lantrepriz. Nou bezwen fer li pli fasil. Gouvernman son rol se facilitate sa nouvo fason panse e kree larises, sansan si nou tonm lo sa ki nou ti pe fer avan e nou rely zis lo touris, nou'n war ki nou pa kapab. Mon a donn en legzanp. Par egzanp, toultan nou ti dir pour food security, bann fermye i ava prodwi, par egzanp, 40, 50% pork ek poul dan sa pei, e nou bezwen enport, akoz si i annan en maladi Sesel, demen pou annan en collapse, e nou kapab rely lo poul sorti Brezil. Me la nou'n war non, akoz nou pa prodwi pork ek poul pour marse lokal e export osi. Sa bann vye fason panse ki Lerop ki annan larepons, e zot Ler zot dir ou ki mannyer pou devlop pei, zot annan zot lentere a ker, pa lentere pei devlope. Alor nou bezwen bokou pli agresiv lo sa ki nou fer, nou bezwen vin avek bann nouvo lide e bann nouvo fason pou fer li. Msye Pun, eski ou krwar petet i annan sa mistrust, sirtou dan sekter piblik, pou al ver les dimoun travay kot lakour? I posib. Me i en konsep ki vreman nou bezwen, parey Msye Derjacques in dir, adopte, me vwar ki mannyer nou adopte li. Work from home, i vre mon dan lakour, me mon ler travay, mon working hours, i reste parey. Mon prodiktivite, i bezwen reste parey. Konpran? Si mon annan en legzanp, 10 email pou reponn, ou bezwen reponn ou 10 email. I pa en moman pou dir, be, mon pe work from home, anmenmtan mon annan mon louvraz lakaz, anmenmtan mon louvraz pou mwan menm. I pa pou marse. So, ou bezwen en dimoun responsab, ou bezwen disiplinen, akoz ou pou ganny distract avek lezot keksoz dan lakour menm. Ou konpran? So, mon pa pou dir annan mistrust dan en sans, akoz gouvernman in pronons li, I believe last year, kot dan lanons ki Minister Finans ti fer, Minis Lousteau-Lalanne, i ti dir ki dan sekter piblik nou pou vwar ki mannyer nou kapab adopte work from home, flexible working hours. So, i en keksoz ki deza pe ganny diskite, i deza la, e gouvernman in deza prononse lo la. I prezan baze lo serten departman, lorganizasyon, lazans, vwar ki mannyer zot konmans enplimant li. La nou'n vwar ki i napa nouvo ka pandan sa bann dernyen zour, e nou swete reste parey, e nou konnen ki evantyelman dimoun pou bezwen retourn travay e repran zot lavi normal. Petet ki mannyer zot krwar sa prosesis i devret ganny fer? Mon krwar i devret par faz ki nou bezwen les en serten sekter ale, etidye, gete, akoz i annan apepre 52 000 travayer Sesel, e i annan apepre 6 a 8 000 biznes Sesel. Alor, si nou larg li e nou mezire, par egzanp, 20 000 dan en serten sekter i antre, apre i vin en lot faz. Nou bezwen pran kont osi ki COVID dan lemonn i ankor la. Sekter pa kapab ouver pour lemonn antye ziska ler lemonn osi i ouver. Alor, i bezwen ganny side by side, phases by phases, prenan kont bann eleman medikal ki'n anmenn nou dan sa kriz, anmenmtan nou bann bezwen ekonomik. Savedir ki mon krwar se ki nou devret annan en think tank, gouvernman etabli son bann komite avek Chamber of Commerce ek bann lot sekter, tourism, pe konmans travay lo sa bann faz. Annefe, sa 11yenm ka COVID, i annan 16 zour depi ler i ti raport kot klinik Anse Royale. E pour sa 16 zour, WHO i dir ou ant 4 e 14 zour, ou pou konnen si i annan sentonm, si i annan dan nou community. E nou'n fini sot sa 14 zour. Mon konnen i ti ganny teste 11 zour pase. Selman i ti raport ek sentonm kot klinik Anse Royale 16 zour pase. Alor i riske, alor, si ou pe pans, akoz mon pa en dokter, si ou pans koumsa, selman, i aparet ki nou'n ariv en staz en pe pli avanse dan nou lalit kont COVID e nou bezwen konmans prepar nou pour ouver Sesel, son lekonomi, dan benefis travayer avek tou bann biznes. Selman i annan lespwar, akoz ler Lasin, Hubei avek Wuhan City in ouver, nou'n war ki an Sin i annan en kantite internal tourism, ki bann Sinwa pa'n reste kot zot dan bann lavil, deswit zot in al partou dan bann landrwa kot i annan tourism pour bann Sinwa, par egzanp, the Great Wall. E zot in ranpli bann landrwa. Konmsi menm ki zot in pas dan sa kriz medikal, ekonomik, zot anvi sorti kot zot. E i kapab ariv menm parey avek Lerop, ler Lerop i konmans reouver. E Sesel ti gard son repitasyon ki in fer en travay vreman byen dan kontrol COVID isi Sesel, e napa lanmor, e tou dimoun i geri. Sa i en attraction ki dimoun i ava dir ki Sesel i en landrwa safe. E nou, nou pa pe rod 1 milyon, nou. Nou pe rod zis 380 000, e nou annan en popilasyon Lerop 600 milyon. Alor nou bezwen en pti popilasyon Lerop pour retourn Sesel, pour fer zot vakans, e konbyen lili nou annan? 5000 lili, a dir apepre 5000 alafwa, e nou kapab alor vwar sa pti lalimyer dan lwen. Alor, mon pou termin avek lespwar pour nou pei ki kapab arive. Msye Robinson. Wi, definitivman nou pou bezwen gradyelman pe repran nou bann aktivite ekonomik, refer lavi vin normal, e tout an prekosyon. Savedir nou pou bezwen alert, e antretan osi, parey mon'n dir avan, se sa lot faz prezan. Once ki nou reouver, kote ki pou annan travay, kote ki dimoun pou pe al ganny dir pour dir, be la, nou pa ankor ganny sa touris, nou bezwen al dan sa faz pour revwar nou biznes, e ou pou al dan sa faz redundancy. E la, deswit ou pou annan en group dimoun ki pou san en lanplwa, ki mannyer prezan gouvernman, lasosyete, nou debout absorb pour fer sir ki sa bann dimoun i annan en lafen di mwan, i annan en bouse manze pour met lo latab. Anmenmtan ki nou pou annan bann expert lo lasante, bann expert dan lekonomi ki pou donn bann gidans gouvernman, gouvernman li menm pour li al get dan son taks ki napa, i pa pe anmase, ki mannyer i pou ed lapopilasyon. E nou bezwen priy bokou. Nou bezwen met Bondye o sant nou bann keksoz ki nou pe fer. Sa i pou ed nou en kantite. Sak endividi i annan son rol pour zwe. Lanplwayer i pou bezwen vwar son bann stratezi. Nou, konman endividi, nou bezwen vwar nou responsabilite konman en travayer. E parey nou dir, i vre, gradually, bann biznes pou reouver, gradually nou pou retourn back parey nou ti ete avan sa pandemik, me avek en lespri pli ouver, pli konsyan. Ebyen, mersi Msye Monnaie, Msye Robinson e Msye Derjacques pour partisip dan nou progranm ozordi. E se la osi kot nou ariv alafen nou progranm News Extra pour ozordi. Mersi pour swiv. Randevou semenn prosenn pour en lot progranm.